Na makaswito atong himuon karon mag grass cutter ta. Mag grass cutter ta. Kung piyuhan ni din sagbot din yo. Kay baga na kayo. So atong himuon karon mag grass cutter ta. So mitras wala pang perito ra to diha. Itsa ta. Pero kita sa atong grass cutter. Direct kita, direct.